Oh, Pong! Oes mwy o siampw gyda ti? Wedi gorffen y botel yma. Brrrr! O ie, ti sy'n iawn. Gallu'r ailgylchu hon. Ie, mae llawer o wahanol fathau o blastig y gellir ei ailgylchu. O'r ystafell molchi ac o gwmpas gweddill y tŷ. O ie! Wi'n hoffi gemau. O'r gorau, Busta. Fe wna I ddangos eitem blastig I ti sydd i'w gael mewn tŷ cyffredin ar y ddeiar, ac mae angen I ti ddweud os gellir ei ailgylchu neu beidio. Dyna hwyl. Tybed fyddai pobl o ddeiar yn hoffi chwarae'r gêm hon hefyd? Ie, wir, ond bydd rhaid iddyn nhw wirio beth I gellir ei gasglu yn y biniau ailgylchu yn ei hardal leol gyntaf, gan fod pob ardal bach yn wahanol. Ond sut bydden nhw'n darganfod hynny? Mae'n hawdd. Gallwn nhw wirio drwy deipio eu cod post i'r lleolydd ailgylchu. Bydd yn dweud wrthyn nhw yn union beth sydd yn cael mynd i'w bin ailgylchu, a beth na ellir ei ailgylchu. Wel, mae hynna'n glyfar. Iawn, Pwgl. Ie, dwi'n barod. Dewch I ni weld. Potel sebon yw hon. Wi'n meddwl, y gellir ei ailgylchu. Da iawn, Busta. Ti'n gywir. Gellir rinsio ac ailgylchu'r botel. Ond gan fod gan y pwmp ddarnau metal, nid oes modd ei ailgylchu ar hyn o bryd, felly mae angen mynd i'r bin sbwriel. Wi'n gweld, Pong. O'n I ddim yn gwybod hynny. Diolch, Pwgl. Wi'n gwybod nawr. Wyt ti'n barod am y nesaf? Dyma ni. Edrych. Bath bach I molchi Pong ynddo. Na, Busta. Twbyn hifen ia yw e. Be? Wel, wi'n meddwl... Na, allwn na ddim gael ei ailgylchu. Mae'n ddrwg gen I, Busta. Gellir ailgylchu tybiau plastig mewn rhai ardaloedd ar y ddeiar. Fel poteli, mae nhw angen ei rinsio'n gloi cyn ei rhoi yn y bin ailgylchu. Wela I. Rinsio ac ailgylchu. Diolch, Pwgl. Dyma'r nesaf. Het yw hwnna. Cynhwysydd bwyd ydy hwn, Busta. Wel, wi'n meddwl y gellir ailgylchu hwn. Da iawn, Busta. Ti'n gywir. Gellir ailgylchu tybiau gwag, cynhwysyddion cig, pysgod, llysiau a ffrwythau mewn rhai ardaloedd. Gwych. Dyma'r olaf, Busta. Potyn blodau yw hwnna? Ie, fe all ydi dyfu blodau ynddo, ond mewn gwirionedd, pot iogwrt gwag yw hwn. Wel, wi'n meddwl y gellir ailgylchu hwn. Da iawn, Busta. Gall nifer o ardaloedd ei ailgylchu, ond mae'n rhaid iddo gael ei rinsio a rhaid tynnu'r cead plastig, gan nad oes modd ailgylchu hwnnw ar hyn o bryd. O'r gore, dwi'n deall. Diolch, Pwgl. Dwi'n hoffi'r gêm yma. Hei, Pong, beth am wneud can? Am yr holl bethau gallir ei hailgylchu o gwmpas y tŷ. Potyn potel, twb a blwch, twb a blwch. Potyn potel, twb a blwch, twb a blwch. Ym mhob stafell ailgylchwch. Potyn potel, twb a blwch, twb a blwch. Clyfar iawn, Busta. Mae'r gan yna'n swnio fel ffordd dda o helpu pobl y ddeiar gofio'r pethau gallen nhw eu hailgylchu o bob rhan o'i cartref. Hoffa ti wylio ffilm o'r ddeiar am beth sy'n digwydd pan gaiff plastig ei ailgylchu? Ie, please. Yng Nghymru, rydyn ni'n defnyddio tua 725,000 o boteli plastig bob dydd. Mae modd ailgylchu'r rhan fwyaf I wneud pethau diddorol iawn. Dyma sut. Bydd y boteli'n cael ei tynnu o'r sbwriel gan weithwyr neu beriannau. Caiff y boteli ei glanhau a'i didoli yn ôl y math o blastig gan offer is-coch. Yna ei trefnu yn ôl y lliw, a'i fflochennu. Bydd ffatrioedd yng Nghymru yn troi'r fflochiau'n haen blastig ar gyfer pecynnau a dolenni. Waw! Mae'n anhygoel fod modd ailgylchu'r holl bethau plastig yma a'i troi yn rhywbeth newydd. Ydy, oeddet ti'n gwybod? Na! Dwi'n meddwl bod yna fflach ffeithiau ar y ffordd. Dim ond 25 o boteli diod plastig wedi'i hailgylchu sydd ei angen I wneud un top cni, ac mae ailgylchu un botel siampw yn arbed digon o ynni I grasu 4 rownd a hanner o fara. Ond os nad yw pobl y ddeiar yn ailgylchu plastig, mae'n cymryd cannoedd o flynyddoedd I dorri I lawr a dyw e byth yn diflannu'n gyfan gwbl.
Mae cartref cyffredin yn y Deyrnas Unedig yn defnyddio 480 o boteli plastig bob blwyddyn, ond dim ond ei hanner sy'n cael ei hailgylchu. O, na! Mae hynny'n waith nag o'n i'n feddwl. Neud i lawr lwyth o ffeil gwybodaeth, please, Pogo. Wrth gwrs, Busta. Pam ailgylchu plastig? 1. Mae ailgylchu'n arbed ynni. Mae gwneud pethau newydd o ddeunyddiau wedi'u hailgylchu yn defnyddio llai o ynni na gwneud pethau o'r newydd. 2. Mae ailgylchu yn arbed adnoddau. Mae adnoddau gwerthfawr fel yr olew a ddefnyddir i wneud plastig yn cael ei ailddefnyddio yn lle i wastraffu. 3. Mae ailgylchu yn troi hen bethau plastig yn bethau defnyddiol newydd sbon, fel teganau, dillad a rhagor o boteli plastig. Felly, mae ailgylchu yn 1. Arbed ynni 2. Arbed adnoddau 3. Gwneud pethau newydd 3, 2, 1. Ailgylchu! Diolch, Pogo. Wy'n credu bod e'n bryd i ni wneud arllediad bris. O'r gorau, Busta, trosglwyddydd yn barod. Yn galw pobl y ddeiar, eich tasg yw ailgylchu plastig. Rydyn ni angen eich help chi i roi bywyd newydd i hen bethau plastig fel pethau newydd cyffroes. Pob hwyl arwyr ailgylchu, mae eich planed yn dibynnu arnoch chi. Dyma Captain Busta yn dweud, ffarwel!